Oke guys, jadi di video kali ini kita akan dengarkan ada suara di pohon sawit ini guys. Coba kita dengarkan ya guys. Kali ini saya pakai ini ya guys, pakai ini untuk mencungkilnya. Nah, ini tetap bisa guys, gue pakai yang ini aja guys, agak kecil guys. Tuh ya guys, kita cari kemana orangnya. Tuh guys, dia ada bunyi guys. Oh ini guys, ternyata ini guys yang bunyi guys. Ini namanya guys, ternyata ini guys yang bunyi.